amiguita. ¿Y cómo tú no te mojaste si está lloviendo? Pero espérate, Maikilio, ¿por qué tenemos prestado esa sombrilla para ir a comprar jugo? ¡Ah, amiguita! Lo que pasa es que esta sombrilla es nueva y no se puede mojar. Pero Maikilio, la sombrilla se hizo para mojar y se fue. ¿Tú eres bruto? Yo no soy bruta, ¿no? El bruto era esto que se fuiste mojando así, sombrilla. Te vale tú, yo, pues estoy bailando, si no me prestaste la sombrilla. Ya, amiguita, me callo. ¡Ama, te vale, oíste! ¡Y ya, la amiguita! ¿Y por qué tú me miras así como que yo te reboriné? Ah, amiguita, yo te puedo preguntar una respuesta. Sí, sí, dime, dime. Pero tú no me vas a dar un cocotazo, mira. Sí, Maikilio, pero espérate. Si tú vas a hablar, si te das sombrilla. Está bien, amiguita, espérate. Más te vale hoy. Ya, amiguita, te puedo arreglar la respuesta. Ahora sí, dime. Amiguita, por casualidad y por sospecha, ¿cuándo nos vamos a beber ese jugo? Ese jugo, de ese jugo usted no va a beber. Ah, está bien, amiguita. Yo no quería. Adiós. Eso fue lo mejor que tú hiciste, sí, oíste. Pero espérate, ¿cómo va a ser que llego a ser para que me dé juguito regreso? Ay, ya yo sé, yo me guardo mi sombrilla. No, pero espérate, si yo me doy mi sombrilla se lo puede mejor. Yo no planeé mi plan, ¿tú verás? Yo planeé mi plan. Yo voy a venir tranquilito. Y cuando yo me chachi, me voy a esconder. Y voy a contar 1, 3, más 2. Y cuando él se descuide, le guardo un cocotazo y me voy a mandar con el jugo. Ay, no. Después se da cuenta que fui yo que le cogí el jugo. ¿Qué guasey? ¿Qué guasey para beber de ese jugo maldito? Piensa. Pero espérate. Yo voy a hablar con mi papá, ¿eh? ¿Para qué piensa que mi papá lo está llamando? Y se vaya para allá. ¡Dame, era! ¡Mami, te chachi! ¡Que no te mires de salir de casa! ¡No, papi! ¡Yo estaba comprando este jugo! Ay, no, espérate. Si yo le digo que yo estaba comprando este jugo, me da una pela. ¡Dale! ¡Me agarro a mí y me se manda para la casa, pero rápido! ¡Está bien, papi! ¡Yo voy de una vez! Pero espérate, yo voy a dejar el jugo aquí para que no me lo quite. ¡Ay, ay, ay! ¡Dame ya! ¡Me lo voy a vender una vez! Pero espérate, yo voy a poner el jugo más seca, porque cuando papi se descuide, bebé, y me lo di una vez. ¡Se me pasa por ignorarme! ¡Este juego sí lo he metido! ¡Veo, veo! ¡A ver! ¡Una cosa! ¿De qué quiero? ¿Qué será? ¡Eso! ¡No, otra cosa! ¡Ah, ese mango! ¡No, tampoco! ¡Ah, ya yo sé! ¡Aquella tuerita de la mata que está en ahí! ¡Ustedes nunca van a adivinar! ¡Pues marido, entonces, marido! ¡Dime entonces qué es! ¡Oh! ¡Es un pedacito de hoja que tiene el metil en la boca! ¡Ya, tú eres tramposo! ¡Yo no lo estaba bien! ¡Ustedes no estaban jugando! ¿Y por qué te das tan serio? ¡No sabes, tú tramposo! ¡Ey! ¿Y esos niños que están allá? Tal vez quieren jugar conmigo. Yo voy a ir para allá a jugar con ellos. ¡Hola, amiguito! Yo me llamo Tingo, hola. ¡Yale, Maikilio! ¿Quién es ese niño? ¡Ay, niño, amiguito! ¡Yale! Yo nunca lo había visto, ¿no? Yo tampoco. ¿Ustedes quieren ver cómo yo corro a todo? ¡Yale, pues tiene velocidad, sí! Amiguito, ¿dónde tú vives? Ahí mismo, en Casa Rosa. ¡Ey, yale, amiguito! ¿Pues que era más para allá, más para acá? Espérense, ¿ustedes no me han dicho su nombre? ¡Ay, yo me llamo Chanky! ¡Ay, yo me llamo Sutaneja! ¡Y yo me llamo Maikilio! ¡A Perilla Cacoloco! ¡Ey! Amiguita, ¿qué fue, Maikilio? ¿Usted te diste cuenta que su bicicleta es rosa? ¿De verdad? ¿Y qué ustedes están hablando? Yo quiero hablar también. Amiguito, yo te puedo preguntar una respuesta. Claro, amiguito. ¿Por qué tu bicicleta es rosa? Esa bicicleta era de mi hermanita y ahora mía. Pero, amiguito, esa bicicleta es de hembra. De hembra, mujer. Una bicicleta de hembra. ¿Qué miedo le está volando de mí? Ay, qué miedo te tengo. Cállate que después no oras. ¿Sí? Si tú eres chiquitito. Amiguito, cállate, por favor. Esto va a estar bueno. Tingora, cuidado que acelere. ¡Yo voy a seguir volando! ¡Ay! ¡Llámame, voy para que no me digas! Y ya grabaré aquí con Dios. ¡Ay! ¡Pero me dejaron solo! ¡Tú te la vas a ver conmigo ahora! ¡Ay! ¡Ya sí me jodiste!
está mejor que Netflix. Yo tengo una felicidad que me regalaron este jueguito. Espérate, ¿dónde estará mi amiguito Chanchi? Que se lo voy a enseñar. ¿Dónde era? ¡Amiguito Chanchi! ¡Amiguito Chanchi! ¡Vamos a ver mi amo! ¡Bueno! ¡Ya me voy a visitar para acá! ¿Ah? ¡Amiguito Chanchi! ¡Ay, estará metido! ¡Amiguito! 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 ¡Ven a ver lo que tengo! Pero espérate, ¿qué será lo que se escucha de qué? Espérate, ese se escucha como mi amiguito Chanchi. Amiguito Chanchi que está ahí durmiendo, ya verá, lo voy a respetar. Ay, no, después le doy duro. Ay, ay, ya verá. Amiguito Chanchi, fui yo. Pero Marquilio, tú me asustaste. Ah, amiguito, yo nada más quería que te vea mi muñeco. Mira. Oye, ahí, uno durmiendo tranquilo, tú vienes a coger muñeco para de paitano. Yo mejor me voy, que ya me hiciste quillar. ¿Quillar? Pero mi amiguito se quilló. Marquilio siempre la hace, siempre la hace. Pero amiguito, ¿qué quieres jugar con mi muñeco? Marquilio, que no quiero jugar con tu muñeco. Y mi amiguita está como loco. Y que no quieres jugar con mi muñeco. Tú verás, si Marquilio me queda atrás, me le voy a dar y lo veis, tú verás. Así es que yo me voy a dormir. Mejor no, yo me voy a ir más lejos porque está cerca todavía. Ah, ya yo sé. Me voy a subir en esta mata para estar más tranquilo. Tú vas a ver si me vas a ver ahora aquí. Pero amiguito, mira que suena bonito. ¡Marquilio! ¡Yale! Pero mi amiguito está como loco. ¡Espérame, amiguito! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Woo! ¡Se la sé para todo el mundo! ¡Tengo un muñequito nuevo! ¡Y se llama Rosita Fresita! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Pues la felicidad que tengo! ¡Voy a hacer un baile maravilloso de felicidad! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Este baile me está gustando! ¡Y voy a hacer otro! ¡Pero espérate! ¿Y para qué yo lo boté? ¡Esperándome, Rosita Fresita! Pues tú me quieres, Rosita Fresita. Vamos a jugar para allí. Pero espérate. ¿Y quién es que está haciendo bulla que no me deja ver los muñequitos tranquilos? Tú verás, Guasalía, y que va a la igual de lo suyo. Pero espérate. Por ello me tengo que ir para allí. Ahora sí, en que encuentre lo igual de lo suyo. Sí, pero espera, que si mi amiguito Marquilio que está allá, le asiste que yo me detuve. Déjame ir para allá como si fuera que yo no le voy a seguir. Triquititi, Rosita Fresita y barrigón. Y yo he visto que está, que como que come demasiado, amiguito. Voy a comer demasiado. Pero espérate, Marquilio parece que está hablando como solo y está como loco. Pero Marquilio, ¿con quién es que tú estás hablando? Pero espérate, ¿y dónde es que tú estás metido, amiguito Chanchi? Porque yo no te veo. Oh, Marquilio, aquí atrás de ti. ¡Ya, amiguito! ¿Y qué estás ahí, Martín? Oh, Marquilio, estaba. Te encanta bajo para un té. Ah, amiguito. ¿Y ya te conoces Rosita Fresita? Pero espérate, Marquilio, ese muñeco no se llama Rosita Fresita. Ese muñeco se llama Patricio Trey. ¡Ay, ñaña! ¿A mi muñeco eres yo o eres tú que le pusiste el nombre? Sí, amiguito, ya sé, pero ahí sale un muñequito y tiene un amiguito que es amarillo entero. ¡Ah, pantalla, amiguito! Ese amiguito que tú dices que ahí tiene soy yo porque ese es amarillo y esto es verde. Sí, Marquilio, yo sé, pero y no se llama así. ¿Es como tú digas o como yo diga entonces? No, Marquilio, espérate, te lo voy a enseñar para que te digas que no es mentira. ¡Enséñamelo entonces!
Bota esponja y Patricio. ¡Míralo ahí, Maikilio! Aquí tienes, Patricio. Ahora no estaremos separados. Incluso cuando nos estemos juntos. ¡Genial, amiguito! ¿Y cómo ese muñeco se parece tanto a mi muñeco? Si este es mío y ese está ahí metido en el teléfono. ¡Oh, Maikilio! Te dije que ese muñeco sale en un muñequito. Pero, amiguito, yo no quiero que se llamara Patricia Estrella. Bueno, amiguito, no me culpa, los muñequitos que son así. Pues culpa tuya, porque tú le dijiste a ellos que le pongaran ese nombre a mi muñequito. Oye, pues, Michael, esos muñequitos siempre salen en YouTube, ¿oíste? Y ese nombre ya se lo pusieron ellos. Tú verás, tú y yo no podemos ser amiguitos más nunca, más nunquísima. Porque dañaste mi muñequito pongándole ese nombre con YouTube. Envidiaste a ese amiguito para siempre. No me ven ni me cuentaría, buen feo. Y no te hablo, pues loco. Y mi muñequito se llama Rosita Fresita. Buen feo, loco. ¡Patricia Estrella, güey, güey! ¡Ah, pues tú te estás bailando, Remy! Ay, mami, me tomen a roca, que estoy borroso. Quisiera saber por qué no me quiere. Ya no quiere, güey, güey. ¿Por qué tú me abandonaste? Y mi amor ya se fue. ¿Por qué tú ya no me quieres, güey, baby? Ya. Yo siempre cantar, a ti te quiero, corazón. Y si tú no me quieres a mí, porque yo me guardo y mí, yo te quiero, mi amor. Yo siempre, me verás que yo siempre cantar. Esta guitarra está buena. Esta guitarra está buena. Pero espérate. Mi amiguita Chanchi parece que está acotado. Te lo voy a llamar, amigui. Ya sé. Le guardo una serenata, te verás. Pírale, pim, pim, pírale, pim, pim, pírale, pim, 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 pim. Amiguita Chanchi. Ven, Michael, esa bulla. ¿Cuál bulla, amiguita Chanchi? Yo vine a una serenata, pues. ¿La serenata y qué serenata? Tú lo que estás boceando, Dime, ¿para qué fue que tú viniste? Ah, amiguita, yo vine a enseñarte mi guitarra, pues. Michael, qué bacano, espérame ahí. No, amiguita, ese no se puede usar aquí, porque hace demasiado ruido. ¿Y a dónde entonces, amiguita, se puede usar? ¡Ah, amiguita! ¡Para allá, para el monte! ¡Vamos para allá! ¡Está bien, vamos! ¡Qué divertido! ¡Papérame! ¡Ya préstamelo, Maikilio! ¡Toma, amiguita! ¡Pero, Maikilio, esto no toca! ¿Cómo que no toca, amiguita? Revisa bien que yo estaba tocando. No, Maikilio, mira que no toca. Ay, ya sé, amiguito. Lo que yo sé es que tú no sabes tocar guitarra. Si yo no sé, Michael, enséñame. Yo no sé, amiguito. Para el pie derecho, aprieta la cintura y toca la guitarra. Pero, Michael, ahora toca menos. Bueno, amiguito, esa guitarra no funciona contigo, ¿no? Pero espérate, Michael. La prima mía tiene una guitarra y funcionaba con batería. ¿Cómo que con batería, amiguito? Sí, amiguito, chequea. Viste, amiguita, así es que funciona. Amiguita, ¿tú eres bruto? Ese sonido te lo tiene en un teléfono. Venga, que chivas como tu funciona. Esto, Maikilio, como loco. Enséñame, pues, si tú sabes. A ver, amiguita, ¿cómo es? Pirlin, pim, pim, pirlin, pim, pim, pirlin, pim, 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 pim. Viste, amiguita. Pero, Maikilio, tú no sabes nada. ¿Cómo que yo no sé nada, amiguita? Hala tú, mamá. Pero lo entiendo, entero lo entonte. Amiguita, lo que pasa es que si yo no tengo la guitarra, yo no sé hacer. Dale, amiguita, que tú no sabes nada. Maikilio, como que yo lo hice más mejor que tú no sabes nada. ¿Cómo que yo no sé nada, amiguita? ¿Tú estás camado? Pues vamos, Maikilio, no sabes nada. Amiguita, ¿y por qué tú te estás bailando, Remy? Oye, voy a con una guitarra de hembra. Se lo voy a hacer mundo. Se la quieres, un feo. Envidioso. En el amiguito para siempre. No me hagas ni me cuente. Haría buen feo. Y ya tengo una guitarra ahí. Oye, ¿y por qué me lloró? ¿Qué calor está haciendo? ¡Qué felicidad yo tengo! Gracias a Dios que yo tengo mi abaniquito. Diale, este calor está bueno, pero uno dice para el río. Diale, si yo nunca había sudado tanto. ¿Y tú, Maquilo, tienes calor? Gracias a Dios, amiguita, que yo no tengo calor. ¿Y cómo es que tú no tienes calor, Maquilo, si uno está mojado y sudado? Eso está raro, que Maquilo no tiene calor. Bueno, amiguita, yo estoy bien refrescadito. Maquilo, vamos a cambiar el lugar y si no hace calor.
¡Epa, con razón, tú tienes un abaniquito ahí! ¡Pero claro, amiguito! ¡Y ese abanico es mío! ¡Ajá, Michael! ¿Y tú no dices nada con tu abaniquito? ¡Michael es un mal amigo! ¡Michael lo va a hacer más bacano y pretendelo a uno, un ching! ¡Bueno, amiguito! ¡Ustedes me escuchan! ¡Pero mi abaniquito! ¡Lo mío es solo! ¡Michael, si no lo pretendemos a amiguito ninguno! ¡Para que sepa! ¡Lo que dijo él! ¡Michael, no te estamos hablando a ti! ¡Que yo soy un relajo! ¿Tú quieres que te dé? Ya yo sé, lo voy a engañar. Michael, si no lo aprieto, te vamos a dar 5 pesos cada uno. Y ya, amiguito, y es verdad. Hasta yo le voy a dar 5 pesos. Vamos, amiguito, empieza a usar. Amiguito, vamos, que no subimos ahorita. ¡Y me va a morir! ¡Amiguito! Ay, ¿y el abaniquito dónde está? Bueno, era tu que lo tenía. ¡Ven y le llegué, topa! Amiguita, ¿ustedes lo que me están haciendo es una grama? ¡Búsquenle el abaniquito! De verdad, Marcelio, no lo tenemos. De seguro fue que cuando nos mandamos te quedó en el monte. ¡De verdad! ¡Amiguita, mi abaniquito! ¡Me voy a desmayar! ¡Ay, se desmayó! ¿Por qué tu culpa para botarte el abaniquito? ¡Yo más en nada! ¡Ah! ¡Abunda la caca! ¡Yale! ¡Mira una niña allí! ¡Tira Guanamara! ¡Pero ella no me hace caso! ¡No verá lo que voy a hacer! ¡Oh! ¿Pero qué fue eso que sonó? Bueno, de seguro fue un perrito. Voy a practicar para enamorarla. ¡Qué emoción yo tengo! ¡Tómela, voy a practicar! ¡Tómela! ¡Hola, mami chula! ¿Cómo tú te llamas? No quiero que sea así. ¡Dame esto! ¡Así no! Ahora sí me tiene que salir ahí bien. Ya verá, mami chula, te voy a enamorar. Ahora, ¿cómo yo me llamo por tu nombre? Ya verá, sí. Ya verá. Hola, amiguita. Y me voy, me voy. Ay, ya, ya sé. Yo voy a practicar el beso. Hola, mami chula, dame un beso. Me está quedando bien. ¿Qué, mi amor? ¿Tú me puedes dar un beso? Sí. Me está quedando fenomenal. ¿Tú verás? ¿Ah? Si tú me das un beso, vamos a ser novios. Yo estoy preparado. Miren, ese niño es mongolito. Yo sabía que estaba amigo funcionando. ¿Tú verás? Le voy a escribir una carta de amor. Querida, mi casi novia. Querida. Ay, ay, yo sepa. Si quieres ser mi novia, mejor no guardes nada porque después escucha. Yo me estoy emocionando. Tú verás cuando me haga caso. Me voy a guindar una mata de guineo, tú verás. Y le voy a hacer un corazón grandote, grandote. ¿Eh? Y ya, le mira a mi amiguito Yemera allá. Yo le voy a decir que lleve la carta. Amiguito Yemera, ¿qué tú estás haciendo? ¡Eh, Dios, yo me quiero esa velocidad! ¡Ah, amiguito! Es que los pies míos corren a 10,050. ¡Ey, qué bacano, Marquillo! ¿Pero para qué tú viniste para acá a molestar? ¡Ah, amiguita! ¡Para que le lleve esta carta a aquella muchacha que está aquí! ¡Ey, Marquillo! ¡Te enamoraba! ¡Preséntamela! ¿Cómo que te la presento, amiguita? ¡Mejor llévale la carta! ¡Está bien, amiguita! ¡Párame ahí! Yo voy a ver lo que Marquillo le escribió. ¡Amiguita! ¡Esa carta no es para ti! ¡Está bien! ¡Yo me voy! Amiguita, ahí te mando tu novio que está allí. ¿Novio? ¿Pero qué novio si yo no tengo? Bueno, querida casi novia mía, si quieres ser mi novia, vamos a ser novios. Y si tú no quieres, tú vas a querer obligado, novia mía. Y si no me haces caso, tú eres fea y no te bañas, hedionda. ¿Hedionda? Tú verás ahora. Amiguita, ya, mira, ahí viene, yo me la conseguí. Ajá, Maki, entonces yo soy fea.
Me siento enamorar. Abunda la caca. Macho cabrón. Ya. Estoy aborrecido ya. No aguanto más. No aguanto más. No. No aguanto más, cabrón. Mano. Nos han metido 20, cabrón. No, no. ¿Cómo te ves yo la metí a mí? Cabrón, no puedo. Ya, amiguita, ¿y por qué te no te mueves? Pero, Michael, ¿cómo yo me muevo si te encontré y me tienen pausa? Mi amiguita está como loco. ¡Pausaron! Oye, mamá, Michael, si me voy a poner pausa, no te voy a dar lo tuyo. ¡Tú no vas a hacer nada! ¡Pausa! Claro, Michael, no me digas que me pusiste de nuevo. Ay, pero verás que te encontré y funciona. ¡Tú verás! ¡Ah! ¡Tú verás, amiguita, que hay vestido! ¡Michael, no te trabas! ¡Ajá, se mamó! ¡Te pausaron! ¡Ya, ya, Michael! ¡No vamos a jugar más contigo! ¿What? ¡Juega solo! ¡Eres! ¡Bendito! ¡Chonene! ¡Con esta hambre que yo tengo! ¡Mira cómo enterita! Chonani, sería veneno esto. ¿Ah? Ay, ay. Ella le me quiere que aquel hombre que está allá. Ella, amiguito. ¿Cuál hombre? Aquel que está allá, mira, y parece loco. Ella, amiguito. ¿Tú estás pensando en la misma que yo? Que ese hombre no es hombre, no es una mujer, ¿verdad? No, amiguito. ¿Cómo es que me encuentro? A darle pausa. Qué bacano, está bien, vamos. Chonani, no quiero más. Ya estoy alto. Pero necesito agua pronto, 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 cabrón. Chonani. Ya estoy cansado, estoy aborrecido, me tengo que sentar un rato, cabrón. Yo, nene, la viola. ¡Claro, amiguita, chavichi! ¿Qué lugar está para el con esto? Amiguita, lo saludamos para después pausarlo. ¿Está bien? Nacho, ¿y eso quién sería? ¿Esos son de la viola también? ¿Me andan corriendo la marina? Nacho, bebole, ven acá. Vengan, vengan. Ya, amiguito. ¿Este hombre no está llamando a nosotros? Yo no sé. ¡Vamos para allá! ¡Acho! ¿Dónde agarró una yola? ¡Parece huevones! ¡Yola, amiguito! ¿Y tú sabes qué es una yola? No, yo no viste yola, no, por aquí. ¡Acho! ¿Pero quién me hizo? ¿No saben ustedes lo que es una yola? ¡Está loco! Yo no sé lo que es, ¿no? ¿Y usted sabe lo que es? ¡Acho, nene! ¿Usted cree que yo soy igual de menso a ustedes? ¡Es un juguete! ¡Pausa! ¡Chonene! ¿Qué me hicieron? ¿Qué me hicieron, nene? Bendito, no me faltaba. Amiguito, espérame aquí, que no vamos a llevar la mochila, pues bruto. Pero espérate. Esto es lo más importante. Choneno. Yo lo repito. Amiguito, no la llevamos. Mira, nos llevamos tu mochila. Vamos, amiguito, corregamos la mochila. ¡Acho, cabrón! No mueve bien, llora. Dime, no gratis. ¡Ajá, se mamó! Amiguito, haz silencio para que quede bien. ¡Eh! ¡Claro, amiguito, se cayó! ¿Qué es, familia? Si jamás usted tenía mucho tiempo que no venía para acá. ¡Cachi! Lo que pasa es que vive cogiendo mata y gallina en los montes. Mire, buen condenado, ¿cómo usted dice eso? Lo que pasa es que yo paro sacando yuca para mantener a mi familia. Pero tío, ¿qué te vino para acá? Oh, pues yo vine a traer esta galletita que tenía mucho que no lo veía a ustedes dos. ¡Ey, dale, chanchi! La galletita para mí la funda para ti. Ay, ñaña, ¿tú crees que tú me vas a engañar? Deje la discutidera y agarra la galletita. Gracias, vieja Valle, deje para ahí. ¿Y qué te está esperando para ahí? Mire, güey condenado, yo voy a sacar una yuquita aquí ahora. Yo espero que usted no se coma esa galletita solo que le di al muchacho. ¡Vamos a repartirla, que ya se fue! ¡Marquela, para que siga que tenga la galletita! No me corran que se me pueden dar un golpe, muchacho. ¡Qué divertido! ¡Va a comer galletica! Pero espérate, yo me toco una galletica primero. Bueno, como tú no te bañas, yo tampoco. Yo me la voy a comer primero. Bueno, como yo me baño hoy, me toca una mía primero.
Ahora te toca una a ti. Ay, papá, voy ganando. Bueno, Maikila, la más queda una. Qué rifa, a ver quién se queda con esa. Está bien, vamos a ripetear. Está bien, que le seguía la piedra, no toca galletita. Elige una. Mirando la raíz, cuál rara y soy. Con la pulgada centímetro centrifugal. Si a mí me pica esta oreja, te voy a elegir la izquierda de la derecha. Dame la que tú quieras. No, Maikila, elígela tú, porque después tú dices que yo te hice trampa. Bueno, está bien, dame esa. ¿Ah? Derecha o izquierda. Dame esa. Déjame ver, el dios te apaga. Toma esta. Bueno, Maikillo, te peinó. ¡Yale! ¡Ese tramposo, mi tío, trampa! ¡Ajá, se mamó! Ese Maikillo es siempre paloma. Yo tenía otra piedra en la mano. Te saca allí tica son pa' mí. Pero espérate, Yerma. ¿Qué juego es que vamos a jugar? ¡Oh, Maikillo, traído! Ese juego sí me gusta. A mí también me gusta mucho. Ya, con silencio, vamos a jugar. Ya con su carta. Empieza, Maikillo. Tú verás que le voy a ganar a usted, ¿no? Pero, Maikillo, tú que yo tengo ahí debajo. Y ya, amiguito, igualito que mi suerte. Maikillo, como bruto, empieza, Maikillo, ya. Cállate que te voy a ganar, tú verás. ¡Ay, papara, caranello! Esto es palomo, tú verás cómo lo voy a ganar. ¡Ya, el amiguito! ¿Y cómo te hiciste eso tan rápido? Es que yo soy mejor jugando. ¡Baraja, Maikillo! ¡Tú verás que va a barajar rapidísimo, rapidísimo! ¡Pero Maikillo, déjate una! ¡Y ya, el amiguito! ¡Eso pasa porque yo sé jugar demasiado! ¡Pero dónde está, Maikillo! ¿Qué tú estás haciendo? ¡Ah, amiguito! ¡Bajarando! ¡Deja eso que voy a barajar yo! Esto es que está envidioso porque yo sé bajar más que él. Cállate, Maikillo, que me desconcentra. Maikillo, contate el tuyo. Shh, cállate, que yo le tengo miedo. Ya, pónganse a jugar, que están hablando mucho. Ay, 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 estoy casi ganando. ¿Y tú crees que me van a ganar? Mire, ya yo gané. ¡Ya, amiguito! ¿Y cómo tú ganas si uno por ahí jugar? Tú como que estás haciendo trampa. Yo estoy haciendo trampa, además. Voy a jugar con los ojos cerrados. Maikillo, acecha lo que voy a barajar. Está bien, amiguito. ¡Vamos a jugar ahora! ¡Tú verás si gana, Renú! ¡Le guardo un cocotazo! Te estás echando, Jeremy. ¡Para que ustedes vean que yo soy mejor! ¡Ya yo gané! ¿Ah? Bueno, espérate, Jeremy. ¿Cómo es que tú estás ganando tan rápido? ¡Tú no abriste los ojos! ¡Tú sabes algo! ¡Más no sabes lo que hice más bueno contigo! ¡Pero qué yo hice! ¡Para que tú veas, ni yo voy a jugar contigo! ¡Amiguita, espérame que yo no voy a estar con este gato! ¡Bueno, mamá rinde! Si ellos supieran porque yo ganaba, yo la tenía todita en paro. Lo mejor me voy. Tú vas a la chacha que te voy a ganar. Es más, si me gano, te voy a dar 25. Está bien, eso fue. ¿Cuál juego? ¿Cuál juego? Ah, ya yo sé. ¿Y cuándo va a ser mi turno? Estás tranquilo, Maikillo, que tú no sabes jugar. Yo sí sé, amiguita. Mira, esa ficha, yo la pongo por aquí. Maikillo, no me pongas la mano a la ficha, que tú no sabes jugar. Yo no quería jugar. Yo no quería. ¡Ey, diablo, tú sí llevas ventaja! ¡Diablo, fallé! ¡Está bueno, pues no eres el mejor gallo! ¡Ya falla, Maikillo! Tú eras este, pues, paloma. Ya sí llevo ventaja. ¡Ah, mira aquí! ¡Ya te puñiste! ¡Ja, quemaste! Amiguita, ¿qué es la quemaste? ¡Ah, Maikillo, que él perdió! ¡Perdió! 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 Dime, Maikillo, ahora. Y ahora, amiguito, yo puedo jugar. Porque yo te ayudé a celebrar. Maikillo, yo te voy a dar claro a ti que tú no puedes jugar. Porque tú no sabes. Bueno. Tú a ver, Chachi, te voy a ganar de nuevo. Maikillo.
Lo palomé ese palomo. Hoy sí voy a enamorarme. ¡Qué emoción yo tengo! Estoy llevando trata leña para mi casa. Pasé un vaso, papá. ¿Sabes qué era? Gracias a Dios que estoy terminando, porque yo llevo 34 kilómetros caminando. ¿Sabes era? Me voy de una vez. ¡Yale! ¿Y qué fue? ¡Yale! ¡Mira un gorro aquí! ¡Y huele! ¡Yo me voy, me voy! Ya, esa no fue mi primera víctima. ¡Qué felicidad tengo! Estoy morando todo aguacate y le guardo el galleto a que se madure. ¿Ah? ¡Ay, qué felicidad yo tengo! ¡Este se jodió! ¿Ah? ¡Ah! ¡Me siento enamorado! ¡Pumo en la lista! ¿Eh? ¡Yale! ¡Qué susto me dio esa cosa! ¡Me voy a correr! Él cree que se me va a escapar. ¿Qué tal un miedo? ¡Que se me está saliendo el apellido! ¡Porque esa cosa pasa demasiado rápido por atrás de mí! ¡Yale! ¿Y qué es eso que me está mirando? ¡No me voy, me voy! ¿Eh? ¡Que no se me va a salvar! Este más bonito. Y estaba así mi novia. Yo se la voy a enseñar a todo el mundo, mi novia. ¡Está verá! ¡Callado! ¡Ay, ya! Óyeme, ¿quién le está mirando un foto? Bueno, y parece que está como loco. ¡Ay, pero mírame otra víctima ya! ¡Dios, que todo el mundo está enamorado! ¡Menos yo! Pero espérate, ¿a qué niño no está enamorado todavía? ¡Déjame enamorarlo! Ah, este palo así es bonito. ¿Quieres ser mi novia? Acepta. ¡Ajá! ¡Se mamó! ¡Ya llevo tres! Ya, che, ya lo enamoraron. Yo nunca tengo suerte. Yo me voy a enamorar de una funda. ¿Ah? Velo aquí, de esta funda que yo me voy a enamorar. Ah, ¡qué bonita! Bueno, pero pensándolo bien, ¿cómo que ellos se pueden enamorar de un palo y de un pote? Yo mejor me quedo sola. ¡Vamos a comer! ¡Vamos a la olla! ¡Vamos para la escuela! ¡Mi casita está llegando! ¡Para dónde vamos! ¡Vamos para la escuela! ¡Yupi! ¡Me voy para la escuela! Pero espérate, ¿y por qué mi amiguito Cocotazo no tiene el uniforme para ir para la escuela? Déjame preguntarle. Amiguito Cocotazo, ¿por qué tú no tienes el uniforme para ir para la escuela? Amiguito, ¿pero cómo así? Sí, todavía estamos en vacaciones. Pero amiguito, tú no sabías que falta un mes para que se acaben las vacaciones. Por eso yo tengo mi uniforme ya. ¿Tú te vas a dejar el uniforme hasta que lleguemos a la escuela? Pero claro, amiguito. Y así cuando suene la alarma de la escuela, me voy de una vez. ¡Adiós! ¡Diablo! Pero me quiero estar como loco cuando hay un mes entero con el uniforme de la escuela. ¡Qué divertido! ¡Diablo! Mira, me quiero con la ropa de la escuela. Y en vacaciones, y es que no tiene ropa en su casa. ¡Ué, ué! ¡Maikiro está loco! ¡Déjame yo decirle a este inmundo que Maikiro está loco! ¡Qué diversión! Pero espérate, mi bota está demasiado sucia. Yo no puedo llegar así a la escuela en un mes. ¡Me la voy a limpiar! Esto va a quedar nuevecita, nuevecita. ¡Tera! ¡Tijera, papel, tijera! Te gané un pingolazo. ¡Yache! Mira, Maikilo ya está como loco con el uniforme de la escuela y ahora en vacaciones. Ya, que sí, él parece que no tiene ropa. A mí me da pena con él porque él parece que no tiene ropa. Vamos a ir a preguntarle para ver si no tiene. Está bien, vamos. Vamos a estar quedando nuevita, nuevita. Nuevecita. Maikilo, ¿y es que tú no tienes ropa? ¡Sáquete esta burlaje de mí! ¿Tú quieres que te dé un cocotazo? ¡Envidioso, envidioso! No me hables ni me cuentes. Buena colanda. Buen feo. Bueno, Maikilo está como loco. Yo quería preguntarle si tiene ropa para regalarle. Pero bueno, vamos. ¡No verás que te voy a burlar de mí! ¡Me voy! ¡No, yo estaba ya! ¡Mira, mira Maikilo con el uniforme de la escuela! ¿Por qué ustedes se están burlando de mí? Porque estamos en vacaciones y tú tienes la ropa de la escuela. ¿Será que tú no tienes ropa en tu casa? ¡Tú me das y yo la agarro! ¡Ay,
escuela, está verá. ¡Ah, se mamó! ¡Qué felicidad yo tengo! Le guardo una vuelta a mi caballo. Pero primero, le guardo comida, está verá. ¡Está verá! ¡Qué cochita más bonita! ¡Hola, amiguita longaniza! ¡Yo vine a buscar esto para este una guaita! ¡Vámonos! ¡Pero camina, güey loco! ¡Este loco no quiere caminar! ¡Vámonos, mi amorcita, baby! ¡Ya está acariciado! ¡Pero camina, güey loco! ¡Ajá! ¡Se mamó! ¡Tengo una vueltica, mi caballo! ¡Y se llama Longaniza! ¡Pero camina, güey loco! ¡Apérame ahí que te voy a buscar tu comida! ¿Me escuchaste? ¡Apérame ahí, Longaniza! ¡Tú verás qué emoción! ¡Le guardé comida, mi caballo! ¡Qué bruto, focalicero! ¡Dale, qué velocidad! ¡Espérate! ¿Y dónde está mi caballo? Yo no lo veo aquí. Déjame visitar a este lado. ¡Ay! Se le trinque un propósito para aquel lado. Está como loco. ¡Come, gusanito! ¡Dame, buscáis este agua! Pero espérate, esto se llama gusanito. Perdón, te llamé gusanito y tú te llamas longaniza. ¡Adiós! ¡Ayúdame, me da agua buena! ¿Cómo era? Parece que tiene una hija de superhéroe. Toma agua. Pero espérate. Ya el agua se acabó. Toma loco. Si Martirio supiera que soy yo que le estoy llevando el caballo. Ajá, tú eras Martirio. ¡Martirio! ¿Qué pasó? ¡Ay! ¡Ay, mi caballo! ¡Mi caballo! Pero espérate, el caballo se fue para acá. ¡Apunta la caca! Yo tengo que acostar para que nadie me jode. Oye, no me quiere lo que te voy a decir. ¿Qué dice papi? Que no le ponga la mano a esa carretilla que está ahí. Felipa, ¿y qué te dijo a ti que yo quiero usar esa carretilla? Te fue interior. Yo espero que tú no la uses, porque si tú la usas, a mí que van a echar el bocho ahí. Ah, pues será yo, loco. Mejor vete. Pero espérate. Ya se fue. Yo voy a coger la raquetilla para una güey. Ya yo va lejísimo. Yo me la voy a llevar. ¡Felicidad yo tengo! ¡Dale! ¡Mira Felipe allá! Muy rápido para que no me vea. ¿Pero qué fue lo que yo escuché? Pero yo no veo nada, ¿eh? Parece que se fue y me voy a jugar. El DH, veo a mi amigo Marquilio. ¡Marquilio! ¡Qué amiguita se tan es! Esa carretilla está más cana que te adiós, ¿eh? Pero esa raquetilla yo siempre la tenía. Esa raquetilla es mía. Marquilio, qué bacana. Dame una vuelta. Dame una vuelta en mi raquetilla y me regala dos gallinas. Está bien, te voy a regalar la negrita y la rojita. Está bien, vamos. ¿Cómo está en una carretilla? ¡Vamos, amiguito! ¡Yupi! ¡Yupi, dale, mujer! ¡Esto tiene una velocidad enorme! ¡Dale! ¡Ven, se está enojo, cara, mi tuyo! ¡Qué velocidad! ¡Dale, duro! ¡Ay, Dios! ¡Qué bacano! ¡Bacana la revuelta! No rima. Ajá, Maikiri, ¿qué yo te dije a ti de la carretilla? ¡No, pues ya que la cogí por sentanero!
Sutanejo, pero Sutanejo no está ahí. Ahí estaba ahí. Ajá, te va a tirar una foto para cuando papi venga. Ay, diache, pero me quiero estaba ahí ahora mismo. Bueno, yo creo que fue una alucinación mía. ¡Ay, ay, ay! ¡Me salvé de tablita! ¿Ah? ¡Yo me voy! ¡Abunda la caca! ¡Me salvé de tablita!